Yé, ménggal lemah gumi tukul kéné. Manfaatkan waktu sebaik-baiknya. Waktu adalah uang, time is money, lu mejek atuh. Yé, tukul kéné ménggal lemah gumi. Tawang peleng aji mata. Cang ketelun pelengé sing kéngkén, yang penting ba segar duén. Ba keneh tenang. Yén ngalih nasi anggon keneh kapak-kapak, da anggona bacin dogén. Mareka dini Pak Dadap rarisan munggah di balé maukir negak. Bener. Icéna ajengan. Masan nyemak aungkus, ngeléklék duang ungkus nyemak. Da sombong. Panes kéto ah. Tepes ah. Duang ungkus empit. Mantan wakéné ngenos cai nyemak duang ungkus. Sing ada kéto, bohong to. Udah kéto dia liu. Mula-mula mati. Macan cang. Sing ada kéto, bobog. Sing ada cang nyemak duang ungkus. Aku tuh nyemak. Duang ungkus. Cang dadi kétoang dadi. Enak cara adéng-adéng sing mbok icén padon bungkus. Rada-rada nak masisa nasi kéto, Bos Dwagung. Mé tiang sampun polih. Nah, bandingin masem-masem. Néné nu bé duang ungkus, juang, juang. Sampun, sampun polih. Nah, jak juang, nggih, nggih, kéto. Cang dadi opak. Nah, ning icén nak opak. Sebilah ada nak suéca, yo iri. Cocok, ayo. Apa buin nyemak telung ungkus? Nah? Sangkal da anggona bacin, anggon keneh. Nang telek-telekan. Nyén pesu maluan? Beli pesu maluan. Yén suba waké pesu maluan, ngeléklék gamelan cai juang ci. Bawa kené mara madan cétrung nu ngaosin tain kebo dan. Cuak, cuek, cuak, cuek, gitu di duur tain kebo, banyak ya kadé meju muntuk gedé. Aduh, aduh. Di mana né akuin wantil. Jani bawa gamel nak akuin. Bas grawaka dadi jelema. Aduh. Lah. Periksa aja ada ketombe. Siapa tahu. Géno ya Betara ngaé jelema kok kéné. Jelema asibak céléng separo. Yén aliang ajian-ajian barang, ji kuda ya maji barangé kéné. Kéngkéné ya ngaé kereraman lané. Én sombong né ngomong. Widi bani nyesel. Géno Betara ngaé jelema kekéné. Jelema sibak, céléng sibak. Berarti ya sing duang kén Betara ya nanti. Binan lunga sesuunan lunga Betara, bisa ya pilih anggona Betara. Kéngkéné ngaé kira ramané misi mekang kéto. Ya tawah bana gaé kira ramané. Sapih ya patuh turu sing nawang to. Angon kena jelema kekéné. Éng meliwat sombong ngomong. Harga diri seseorang itu adalah sejauh mana dia bisa menghargai orang lain. Kalau dia tidak bisa menghargai orang lain, dia itu adalah orang yang tidak berharga. Oke, alright. Aja. Da nak da apé jelék jeneng cakéné, bekaruan jeneng nakné jelék ngaé usak. Bekaruan nakné bagus kal ngaé melah. Onyang sing ada karuan apa to? Aja. Sing kuang nak bagus di tukang copét. Kuang nak bagus maling. Jangan itu dipikirkan menjadi masalah wajah seseorang. Wajah kriminal yang penting hati orisinil. Itu yang dicari. Wajah cantik bagai bidadari, tapi hati mengandung bakteri, bahaya. Wajah. Ané madi. Bok ci bedik apa kal sué ci? Biar bok cai bawak, biar bok cai bedik, bedik boké suah gedéan kéto nah. Pang sing makejang kalah, lén bok bedik, lén suah cenik. Da nak kéto. Anggap bok lantang kéto nah. Dong, kejang, kejang. Kéngkén cara siap selem lilik truk kéné. Genyah. Nah. Melang, melang, yasang, iba. Nyén ja bebeki ke, nu ngasén pindah. Nyén ja bebeki di kedituan jagaut kelor. Tep, kén kadén duur. Malih duur betén kéweh, prét. Nah. Apa nutung? Payas beluung uli jumah kal tangkil. Jenengé jelék, odingé aéng. Ayo ngawé sulanin wong alim. Taén madingang nak mawirama. Cang nak demen ningal nak mawirama. Nak ada tujuan tertentu to. Apa sesuduk tujuan anak mawirama? Apa? Jani yén ada nak mawirama ada tujuan tertentu. Jani yén ada nak madagang apa tujuané? Pang ngalih né madan ngulati bati. Ngalih bati. Jani yén ada nak melajah? Pang ngelah pengetahuan tinggi. Nah, betul. Yén ada nak mawirama, apan lekad di manusa né madan kapetengan, ngalih né madan galang. Galang ngaran awak, lang ngaran damar, galangan awak ciné malu. Nah, nak ngalih galang kayun, galang keneh. Oh, to perlu to. Kekayaan harta belum pernah memperkaya rohani. Sakéwala yén kenehang déwék ciné ni. Ya, cang né. Cai pelih lekad ni. Oh, bin ngedén-ngedén. Dokter orang séhat. Apa jelema né? Berarti nginguh ati bener. Dah. Ya sing dadi dokter, dua mungkin dokter bos aja. Diolas ijo nah. Jag lek beli ora manyama tekén déwék ciné. Jag tanem iba idup-idupan diolas. Sing nyak ci matanem. Di bata oyong ibané, di alam yang ijo kemudian. Ketek basa bener. Né mara jelema kurang direformasi kan. Apa? Terus mawirama. Tegara ada nak mawirama lebih profesional kén ia. Bas, ledangan. Genah kaon druénan sareng. Niki begitu jemak roko, roko ngoyong sik tongos mawirama, jelep niku kantong. Entakna ben sebeng. Ledang-ledang mawirama nang ngwacén tal. Ya anu mati wong ayu. Niki, niki canang basé. Ya kemo sambil inggih, inggih, raris, raris, raris. Lanjut, lanjut, Mas. Ya nganggon sandal, sandalé kirip pegat misi kancing. Putus misi kancing. Nyén ja nyaluk sandal jeg pengang. Tusuk kancing batis. Nyén sandal nyak nyilih sandal. Tanah darmom. Inggih, inggih. Kanti jam 12.30 bénjang malih, kénten jagi ngayah mriki ka pura, nggih, nggih. Kompak panitia matangi. Panitia matangi ledang niki suryan titiang, Gusti titiang bénjang mangda ledang, rauh ngantos puput titiang nunas karya, nggih, nggih. Sandal tukang wirama, jeg to saluk sandal ya kutang. Wah, tangi tukang wirama. Mungkin je sandal ngerti ini. Wah, kompak panitia bangun sareng sami matangi, kebat-kebit tikahan, gudang bading, ketelun bading sing makan. Sandal beya nganggo. Mungkin. Nah, cang pemirat, cang bono. Sing pemirat, sing adané to. Apa adané waktu itu? Anu, pemaling adané. Oh, bang sing idang meli sandal, Bang belogé lén ci tuah. Ngatur ngayah kétoang né bin sakit nak mayadnya. Ya belogé. Cai duang, kala tlektekang ka duangné. Taén pilih anggona kelian, ci wakéné belog. Cang sing duang. Cang pilih anggon kelian, sing keliru nak né milih, ngudiang nak lengah anggon kelian. Wong marasa kén lengah. Wakéné pamalingang sandal pilih anggon kelian. Bener dong, mbok pecat tekén banjar. Aéng sing ngomong. Ngudiang cang pecat, cang nunas mapamit. Dija ada unduk nak mawangun di banjar, mangun wantil. Meli semén 50, jumah ya selaé. Ke tenaga banjar, dum banjar. Ngayah 50 ukud di jumah ya selaé. Ngok ya, menin umah. Pada tongos ya melud aja. Punya cocok. Ges macaru ben soléh sakit ati kena nepuk. Ya menak jero sengu. Wéh, adi Pak Klian mai. Amana lebih serius niki. Pang ngenah waké dadi pimpinan pang tawang ci. Mana lebih serius yén tiang mimpin demi pembangunan. Tiang sampun bagian pejuang niki muang semén. Sing, sing, sing. Tiang bagian pejuang di banjar pang jaga anu lain daripada yang lain gitu. Nah, yang begitu né apa, bajaran bapa, menyah bapa kan seret maluan jero sengu ke di pura. Banten mabanjah, oh, banten caru, iya tondén jero sengu dija nak bedogler ngamu. Nak munut bajra kija ya apa tau-tau bajra jero sengu jeg tukar tambah né kuarsa. Aduh. Apa ya kadén ulian suaran bajran nah. Ning nir ning nir ning nir ning nir ning nir ning nir. Nah, nir nir mulu ning mulu anu suaran bajran. Mara kalau ngantap mencaru lek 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 pantat gitu. Uya uya wah wah uya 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 uya. Jangan marah, Pak. Uya uya. Nah, suaran bajra gitu cang anu. Nang di samping kuping cangé. Pang dingeh cang, kéngkén suaran bajran sengué. Nang dini munyian samping kuping cangé. Ada tenah jalma bencar nyenah. Nang munyiang. Nah, siapa pragat né? Nang munyiang. Nah, orang munyin kleneng. Kéngkén munyiné. Lek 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 pantat gitu di kerja gitu. Duh. Oh. Cai makéngkén kén waké. Manyama ci, carekan ci. Bener. Yén benjol té widiné mati ci dap. Iya kéné. Nu mitis mai ka mercapada sing dadi manusa ci. Yén kéné wang lanciné dadi yis yis poh namu-namu polon bocah. Ya ngurus di swargan, Bos. Oh, nyak sifat anak kéné man kepercayaan si Betara ini. Yan ada, yan yo bang ngurus di swargan kéné jelek nggo banyak tanem bodoh hidup. Aduh, mati aku. Mati baduwi ramo. Aduh, do nak kéto yan dini di Nusa. Nang tegaran Tletek. Oh. Dija kelalih ci, pidadab nyama berayo subakti. Iya namone to, apa mawinan masyarakat bersatu to? Apa mawinan? Ye, karena masyarakat jadine suba bersatu jani provokator kewah masuk. Oh. Mawin masyarakat bersatu pang tawang makejang sesukat Ida Dwagung né mimpin. Oh, mimpin ikang panegara. Bener. Jaga rapi. Rapi, pemimpinnya orang beriman. Bih, agem cine. Nin, apa artin beriman? Beriman artinya berani, energik, rasional, integritas, mandiri, akomodatif, dan niat itu ditumbuhkan dalam diri masing-masing. Pang tawang. Oh, ya dadi kelian. Di banjar to misi Garuda Pancasila, kalau sing ngawang artin. Aduh, Garuda Pancasila Bhinneka Tunggal Ika. Wah, sebeng ya bo di duur kéné. Dap. Mau tungkat bangkiang kanggo asem ya. Wih. Dadi nyapa kadi aku, demuniang dogén Garuda Pancasila. Cai macempleng matanggan. Bener. Apa aku? Garuda Pancasila Bhinneka Tunggal Ika. Sakabesik dap. Garuda, ga apa? Ga gawe. Ru. Rukun. Da. Damai to, kéto. Asal mawin bersatu gawe rukun damai, provokatornya kéweh apa masuk untuk berbuat jahat. Pancasila. Pancasila, panca artinya panca, pancaran cahaya dari lima dasar. Sila. Sila siang lan latri, siang malam. Sangkala sing ada anu. Sang. Sangkala iraga hidup jani perlu. Bali is very beautiful. Oh, artinya? Artinya? Bali sangat cantik. Bali is very beautiful. Beautiful and beli is biu kayu. Nah, nang ada cai macang apa bahasa Inggris? Doang saja tidak bahasa Inggris, mabat nyen nama hari pang tawang. Hari sekarang. Sekarang today. Hari ben mani. Tomorrow. Hari Sabtu. Tumpak. Ada hari tumpak di Buda Kliwon. Ada hari tumpak di Anggar Kasih. Itu nak kéto nah. Adéngan malu, hah? Mapitungan ngitung jani cai. Satu. One. Dua. Two. Dua setengah. Tugel. Ah. Até nunggu nawang. Udah bahasa Inggris, bahasa Bali. Até nunggu ya nawang bedik-bedik. Mabat, mabat tadi jelema. Sangkala jani raga nawang apa buin bisa ngomong jak turis to untung ben. Kéngkén ngomong jak turis. Icang nak ten ngomong jak turis, kalau cang nunas ica pang sangat. Apa tunas ica? Kalau Ratu Betara turis pang ten liu ngomong, cang bedik bangsa Inggris. Kalau kegenep, ya, kelapa. Oh, kelapa. Oh, banana, pisang. Pisang. Kalau lebih bananas. Oh. Mangga, mangoes. Oh. Kalau jagung, corn. Corn. Tegeh, tall. Tall. Oh, aduh, ajak cang ke Bedugul. Oh. Takon cang. Takon cang ya turis. Have you been long living here in Bali? Oh, no, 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 so long. Only 2 week. Apa 2 week itu? 2 minggu. Oh. Atuh Betara pang sing ya matakon-takon bin. Can you tell me about cremation celebration? Liu-liu takon. Oh, liu takon. Belang tanya matane terus. Cremation. Anu ngaben kata mirip artinya. Oh, ngaben? Oh, ajak cang lali. Ajak cang lali. Aku mau dugul. Ah, mangkengké. Di sisin jalan liu cari itu. Ah, liu cari ke? Ada ba jagung. Aduh. Oh, what is this? Gitu. Ah. This is kontol ontal-ontal. Akon jagung, tall tinggi. Adi misi ontal-ontal. Ontal-ontal sing tawang cang bahasa Inggris. Tau untuk tawang cang apa? Yén biu apa? Banana. Punyan biu? Debong. Ah. Cai jelema lanang. Da cang kulo-kulo kok ren bahasa Inggris Bali. Ah, yang penting ya mengerti, no. Sangkala jani raga apin ja kéné, kéngkén ban masyarakat di Nusa pang bersatu. Pang ngidang, bang, yan ada provokator pang sing ngidang, pang terus. Iraga nu anu, né madan paras-paros. Oh, to né alih. Ban né madan agama Hindu. Nah, ini, ini. Hei. Né, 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 né. Oh, bin, bin. Nyén, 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 teko nyén né. Ngene. Hi. Oh, suryak-suryak di dalam. Wih, ben tawang kal ngayah né. Salah. Sing ada lén. Nah, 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 main syaratan-syaratan aja makejang. Ngatur ayah. Tekan anteng né. Ah, sabutné melarang, tekan. Panyaluk, ngadat, tangkil ring Ida Sri Dalem Dukuh. Ah. Padang. Padang. Nggih. Cang mula usak. Nggih. Kok kéné ngelah timpal? Cang ba benyah, kok bacané bin ada benyah teko. Kéné pasti di pedalaman, ya. Di pedalaman, nggih. Anu bagian, bagian, bagian. Di Nusa Dodon ini. Oh. Yai. Nah. Ada. ngigel masih. Suud ngigel. Ya. Gelem janji magending. Yé. Aduh. Duh, jelema apa ya kéné? Itu nak melestarikan. Bali itu terkenal karena apa? Karena apa? Agama, adat, budaya. Ini manunggal. Manunggal, ya cocok, benar. Belum. Ya, anéh. Mak, bangun, bangun. Ya. Baik. Apa ya ulung? Keren. Nine goloh no ya, bilang anu ya, bilang timpal ngeléng-ngeléng. Yén kéto lah. Ngapur nak kén Betara Yama ci sing kaéng ngalem mati, jak cang bingung cang ajak. Oh ya kadé. Yé. Tuh. Sangkal. Nyak ngil yo. Yén sing girek baut yo nyak sing ngil. Sangkale jan. Adah mati, po. Bo mati jine. Orin, orin nengil bungutne, jitne mapedal. Sing, bo mati ne, sing. Hah? Bo mati ne. Nyén orang ci mati. Sing mati, sing mati. Adi ci nekep cenguk. Mbone sing duga cang adak sing mati cine. Yé, cang nak ngentut. Entut ya tongos cang ning tuni. Kadén cang ci mati. Yé. Ci usak. Nyén, nyén pelih to. Nyén pelih. Ci jak dua, nyén ngorénang ngadek entut cangé. Cang uli telun memproduksi aloh-aloh ci nyuang entut cangé. Dodok kékén beté pas sing ngadek. Jak bisa melanggar pasal KUHP ci. Wih, pasal KUHP ci. Kena ya cara nawang hukum. Cara nawang hukum. KUHP, tawang KUHP. Apa namadan KUHP? Kitab Undang-Undang Hukum Pidana. Pidana. Nah, kalau hukum itu terdiri dari tiga faktor. Oh. Yuridis, filosofis, sosiologis. Meratu. Sing nunas icang pengal mati. Tuh. Tuh. Oh, ya kadén. Jolas deng. Yé. Neh, neh, neh. Aduh. Aduh. Hai. Yé. Masak kéné jeneng naé kéré mangko. Moné muancangé cara anjasmara. Dong sing dadi enyep-enyep. Apa ya kadén? Muané cara anjasmara, né cara lupus. Ah, apa artin lupus? Lupus artinya lutung pusuh. Cang mara keren. Artin keren? Keren artinya keratulen. Ah. Oh iya kadén. Nya, ya, iya, cara cintami, nya. Aja. Ah? Cara cintami, nya. Cintami. Cicing kintamani. Nguyuk ya. Udah. Udah. Nah, nah. Sendal kari ini, sendal kari. Udah kira umbeng suag. Prawadah. Malah cang ngebras kal nangkil kadén cang cai apa? Ci dadi apa nih? Muang sira kita lubak injin. Pesapak-pak bolon bawah. Eh, mangkin laran entut sira Sang Rama Déwa. Aduh. Dadi Rama Déwa ya. Apa? Yé, né nak Sang Rama Déwa milenium. Milenium. Nawang ya milenium. Mile. Oh, mile. Mile artinya 1000. 1000, mile. Mile bahasa Itali. Bahasa mile. Mile. Nium. Nium. Nium, nium. Aluminium. Pangénggal, Dik. Pangénggal, Dik. Apa ya, Kak? Artinya kita sebagai penerus seni dan budaya, ya. 1000 tahun lamanya tidak akan pudar bagaikan aluminium, tahan karat, tahan goncangan, tahan godaan. Ah. Bagus, bagus. Ikat bapak-bapak tidak percaya, sakit encok, sakit pinggang, 5 kali rupiah. Nah, ada ubat tuh. Tadi kemau lah kuaji kan, oi. Né jelema. Dagang ubat ya. Oh, iya. Tuh kan dagang ubat tuh sakit. Dagang ubat mara kéto, dagang jamu mara kéto. Oh, sakit encok. Sakit anak saya melali ke tajan dong. Ah. Tuh makanya sebagai generasi muda, siapa lagi yang melestarikan seni dan budaya kalau tidak kita-kita ini? Ah. Merdeka! Wah. Ayo, ayo. Ayo, né, né. Boseng bang, bas lion gerak, né. Gerak, iya. Sing dadi urip. Di bengkung tundén mati sing nyak. Kénkén mené. Tekang ban ngisi to, yo. Nah, oyong baé. Ulang papa ada ajak ayah. Cina kénkén né tangkah cili kembung. Ah. Adi kembung dia tangkah dia. Sing tangkah sing to. Apa to? Sénter. Ah. Ayo, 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 ayo. Yé. Kénkén ya. Kénkén telekang tiga banyu né. Mara jangan né bungut ya, ya. Sorry nah. I do now. I do. Yé. Yé, kadéncang né bungut ya né. Yé, sepaneng ningaleng cungu bobo kidat. Yé, né kadéncang sapu ijo. Loh, loh, loh. Tak pasang jahat. Ya, paling perwadan, cai. Tiba mikiré bangka ben ngado, cai. Wé, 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 wé. Yén amoni natel baos Ida Sri Dalem Dukut. Banyak-banyak pang prasida ngaturang ayah. Ya. Nyén ngedél. Paican Ida Dwagung, baos Ida Dwagung. Baos Ida Dwagung. Orang dunian, orang ibi, cang mengerti. Ngedél. Né nak mara ngomong. Nah, tuh. Ah, nah, jani unduk éné. Ci, apa iwas, Ci? Ngeri mati bujang ajar. Ada janji kalau ngomong. Lu cak nak mara kéné, mara menung ndak mungkin hujan. Ya. Ah. Buktiné jani hujan. Ah. Benar, benar, benar. Mara jang kéné kal ngomong, sing tawang cak nak ngalih nang tungu dini. Oh. Né jani dini ada né di Nusa. Ah. Ada di Nusa. Ngiring pamargan Ida Dalem Tabé Kulon. Tabé Kulon. Tabé Kulon. Dalem Tabé Kulon. Ah, Dalem Sebungkut. Pucut. Wah. Ah, man. Aduh, né ané apa ada lango. Apa iwas aja? Ini kadang cang nu tungu wé. Tungu mama cang. Kéné mama anji to benar apa? Man makéngkén. Makéngkén. Tungu adalah binatang kecil. Ya. Dah tungu oleh cang. Tungu cang kote, cang mau model-model. Tuh. Oh. Dia ngajar remeh aja, tungu adalah ciptaan Tuhan YME. YME. Yang Maha Esa. Nah, nah. Ini tunan punana. Tutang kéné né. Aduh, betul. Nama pani do, betul. Batis ciné anggon morto. Jani kéné, hah? Ring Ida Betara, ai Betara ni cang dak punya. Ya. Hah? Sakti ni Ida Mandraguna. Ah, sakti Ida. Wikan Ida. Wikan Ida. Duag Ida. Duag Ida. Serem Ida. Dékén, dékén, tegang tingkat wikan kén duag nah. Ah. Wikan. Wikan Ida, dueg Ida. Perhatian. Yan nak wikan so pasti sudah bijaksana. Ah, yan nak dueg? Yan nak dueg belum tentu. Buktinya sekarang banyak orang nuag-nuag. Nah, ten nuagné lebihan to. To dueg bendo to. Dueg bendo. Ah, malsu uang dueg bendo to. Nu masih belog tukang palsu uangé, adi palsu bano. Sebalan uang asli ja gaé. Bener. Yo, ja kéto adi cang, adi. Pasti yang ngomong kéto dah. Salah ngenon biak kang main ini. Aja. Iki sendik pon kaki. Sangkal jani. Nah, nah. Nani kena kang. Nyén aja. Ya ada mau pedang. Iki sing memunyi kaci karpet dong. Apa ya kadén? Né ané ran cang, ané bengong cang. Apa bengong? Sing suud-suud ida ning ngalih cewek aduhai. Bah. Sing asal bo jegég, jeg bo karsang. Pangkatur. Kéngkén kalau adin. Asang jawat di désa, jawat di jaba kota, sejeban nusa pemimpin. Ajak milah cewek ané jegég aduhai. Bener. Milah karsang oleh dekat ke di komplek karsang. Dah, coba, Pak. Ah. Secang bengong. Oh, ban ida kéné. Né angon bengong. Bané bengongé ban nak lingsir, eh. Ida nak lingsir, kula saktin tan pingan-ingan. Wih, jani kel kéngkén beteng ngitung. Ajak mana yang sing. Lah, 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 mungkin dulu ké. Pang sing kasép, tangkil. Tangkil lagi tu. Jak tangkil lagi tu. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jani pokoknya yang menang. Aratu. Pidagin awak nunas sugra. Gak, gak, gak. Jangan disuruh tak bisik. Mijil. Siap mengkecak. Antean mijil Sri Aji Dukuh Oyeng Nusa Penida. Kira-kira. Ratu, titiang parekan Betara. Titiang sampun sangkep tangkil ring Yun Betara. Inggih, ngeraris, ngeraris. Yatna, yatna purngandika mangkin. Aduh, Paman, sedia, Paman ajak makejang, Paman. Ing ngombe praya munggah ing marwenten ing kerta pagusanan mangkin. Tuh, dasar bawa baos. Ampura, titiang kaulan Palungguh Cokor Déwa. Aduh. Aduh, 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 aduh. Jani, ampura. Aduh, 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 aduh. Dan, dan, titiang, titiang manah rahayu tangkil. Kecah keluar ati kan. Inggih. Inggih. Ada janji kok. Unin. Kena. Ayo, benjel kita. Ayo, benjel kita. Oh, dingeh, oh, dingeh. Benjel, titiang nénten benjel. Titiang nénten bangi. Nénten bangi. Titiang nénten bangi. Lah. Iki sing iki. Oh. Raga. Deleng, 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 sirituante, deleng, sirituante. Berai, berai. Iya, dereng panjenengan samudra pada bulu. Aduh. Lugra titiang ngocap. Masih kada apa nang kebelah. Matur, Tur. Matur. Sing bani cang matur. Sing bani cang. Sing bani cang. Aduh. Ijo, ijo. Yén di tengah pasih. Rian ring telangan segara. Iya. Ratu Angob titiang. Ring tengah napi di sisi? Di tengah pasih. Cak, pasih linggah di sisi ya, tuh. Oh, inggih. Ring panelangan samudra, Juraga. Inggih, ring telangan samudra. Di tengah pasih. Samudra, titiang. Nyilem napi kamar? Beli itu mengandung ragane. Sudah, jauh mana? Ci pulas, ci nangkil. Yo pulas, yo. Timpal bu hati. Atur nyaman ci niki, nggih. Sing muluk mencang lon, ci matur, Pok. Betul. Awak gelem. Samudra. Aja kena awak. Aja kena awak kan. Masuk cengengeng. Awak itu mesti lah. Aja kena awak. Iya, maring Palungguh Cokor I Ratu ring kolam renang. Kemana? Ring samudra. Bani itu cewek. Ci lagi buat nih. Ah, ampun, kolam renang, Sab. Kolam. Ring samudra punika waluya kadi batu bulet tengah. Mati, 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 mati. Mati, mati. Mana? Eh, donen, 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 mati. Pesek, hidup, hidup. Bangun. Bu, mati. Gero, titiang, gero. Ban sepeda. Aratu Bocah Galo. Alugra titiang. Yén singgih Betara wénten ring telenging samudra. Resasat Sang Hyang Baruna. Iya. Ya. Ayo. Aduh, aduh. Ayo. Aengong. Sing engong, sing aengong, sing engong. Aengong. Aduh, aduh. Kaya manusa makele bangké nang dia. Titiang, titiang dot hidup 1000 tahun lagi. Oh, 1000 tahun lagi itu hari itu. Nggih. Tuh. Dokter. Lugra, lugra titiang. Tambah mati titiang. Sing. Iya, terus penerang wanu parwati. Cok, dia pengo. Yan maring tengahing wana. Cok. Maring tengahing wana akéh kayu, kayu kamper napi kayu duit. Nak kayu tengahing wana. Kayu. Tengah wana neng tengah wana. Neng tengah alasé. Nyén kaja. Telah. Kasih mani. Ning lang alasé. Nah, ada watek beburon. Ah. Luwiripun. Ah, apa? Emplegan. Eh, maksud cangé, anu, macan. Macan. Singa. Singa. Waluya kadi singa amara raja, Palungguh. Aduh, semut awak apa deh? Semut, aduh, aduh. Iya. Lah, karengan waké ulun kaya mangkin. Nah, inggih, inggih. Indayang mabaosan Ratu Betara Dalem. Saking lawas ulun kali urip wénten ing manungsa paniki. Aduh, lugra titiang ngocap. Ngantos mawerda mong kaya mangkin. Yén ketek kudang warsa paman, idup gelahé kanti doang. Sayuwakti. Antian kanti tuli duasmu. Namawinan ledang. Napi Pangubaktin ikang dana. Apan ya i petak dana, i panjak, onyang sumuyug pangangan. Iya, iya, panesa nusa juga mabakti lawan lenga. Maka batak i panjak, pemulu waliang, i penesa nusa. Yogia. Inggih, Pak. Subakti suécané sampun simak. Manggia. Inggih, inggih, sampun. Yatna, yatna kita yanana wong prateng kita. Patut sampun. Lugra titiang, Paman amunin nungkul panjaké, sakéwala da masih eman, Paman. Iya. Maka dari kala dangu. Inggih, Tukang. Sira Arya Paminggir saking Pulina Bali. Aduh, wis. Beberaya ngira kengong. Yén ketek Paman, musuh para Aryané sing ada lén uli Bali, Paman. Inggih. Arya Paminggir tan sida naga tengah. Aduh, Arya Paminggir. Ari ring Natar sampun pejah pusira. Woi. Duh, i musuh kabatak di Natar. Sing nyén sing ada nyidang. Sing Arya. Kaon sami. Iya, jika nimitiane antar garjita meleri tuas. Waduh, Sayawati. Sedeng becik kepisan, sampun rauh ring tanah musuh Ratu. Widya! Sang tamu ibu ingan iki. Saking nibuang siapa kang duwi dasa namanta. Ora kelawan ing nglebang-bang dening ngumah kawara-wara sebelas bantengan. Wé, wé, wé. Sami umat pekit. Uli dija ni. Ora ngadane abang anak kekewan mawon. Ah, saking napi jerone? Titiang wantah saking Bali. Mamitang lugra titiang Ratu Betara Dalem. Titiang tamiu saking tanah Bali, Ratu. Ngurah jelantik kang ginalan. Inggih, dané Gusti ngurah jelantik pinaka pepatih Ida Betara Dalem. Utusan Palungguh Dalem saking Bali. Sakiman, sapatangkil titiangé mangkin titiang pinaka duta utusan Ratu. Apa? Nimitian kita pranta kira ora lawan sirengo. Aduh, sujatiné encol pajalan utusané. Ngurah jelantik, abah-abahné parah. Waduh, lama kaning wong sida maka wara-wari sepratan. Nah, matur, matur becik-becik, matur becik-becik. Aratu Dwagung, arawuh titiangé ta mriki ka Puri Nusa tan ja wénten tios, titiang wantah utusan Palungguh Dalem tan ja wénten tios. Titiang mangdé mrasidang magoténg Iratu. Amuniki kawisésan Iratu kaloktah iriki ring jagat Nusa. Nggih, kadi atur. Antian nak kami tengah ngumpul sira Dalem Tukut Riwu Sanggreng Sonya. Rai jak melén prajani Ratu. Wah, kita prantengké wit dinuta tekad sira Sri Aji Bali, mangkané. Aduh, ih, déwa-déwa ngurah jelantik. Ni déwa utusan uli di Bali, Sri. Dalem Gélgél. Kepraya magutaken apa sira Dalem Dukut? Oh, pang magutin keprawiran gelah. Mapan kaleteh kasub kasumbung ri kesaktian sira Ramaya Bapa. Apang saja kalongtah kesaktian Bapa. Nanging mangkene remuhun ngora. Ayu ngadakaken laga remuhun lawan Bapa nah. Tuh, kene ngurah, kala tu masiat nang maluan, ajak Bapa keto. Mapan kita kasih nengah sinadra luwih, Bapa juga sinadra luwih. Apan ada batakan kinadrane madan luwih, banyak madulur, sinadrane matemu. Mangke kena mangan nang inem sumimpang aneng puri remuhun ngurah. Aduh, kala contohnya masiat, lan singgah tangkil ken Bapa, patut nang wedang nen malu, patut ngerayu. Ori sampun pacak ngandika mangan nginum lawan sira Ramaya Bapa. Oh, ngelaraken dan Disubane suud patut marayunan. Nah, meminum-minuman ditulan jumit siate ngurah. Maka patunggalaning Bali kalawaning Nusa Panida. Mangkana ngurah jaga. Titiang. Amet kang boga boga. Bangun. Cilakun. Roh merangke peparang alungu ke sareng. Sareng. Harus tamu dihormati. Ngurah! Yen to ning mangkene enak pepareng lawan sira Ramaya Bapa, pepraya mangan ora nginum. Nah, panganyak. Bareng-bareng. Ngajeng. Ngiring. Rapi. Udah, kakadian kenapa? Sampun kono, kuwi kan iki. Nah, tuh, sampun. Bang Hyang pisan namun iki. Ratu Betara Dalem tan sida antuk titiang. Yen nambah kang malih, Ratu. Murah, mapan sampun wus mangan nginum. Enak marwenten ing balai perakan iki. Bebareng lawan sira maya bapa. Waduh, la, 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 la. Apan ada tongos mayuda. Da dini murah. Mungkin lawan. Gini, gini. Gini, gini. Betara Dalem wiakti kadi ling wacana wénten pajenengan sané Aduh. Ya, oi, kalah. Oh, oh, kalah, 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 kalah. Inggih dumun wawan malih. Gusti Agung. Aduh. Pajenengan druéné luh Ratu. Paican Ida Betara Dalem Ratu. Kudiang kénkén Ratu tan sida saté nandang bantu. Ngatur ampun-ampun pajenengan bakal bisa. Sungsungan tiha Bali suba kalah. Ratu Dwagung nawang titiang. Ratu Betara Dalem Nusa. Rana yadnya tunas titiang mangkin. Gumanti tetujon titiang pacang ngrereh ané kabaos Narana yadnya. Pragatang titiang mangda puput ring sajeroning peperangan. Mangda puput iriki lampun. Tan wiguna titiang kantun maurip, Ratu, gumanti titiang ngrereh ané madan palatra. Inggih, Ratu mangkin durus. Tumuli nangis. Mangkin, mangkin, Nur, nggih, nggih. Ya. Kaon pajenengané, Lung. Kangen, kangen gumanti titiang miragi baos beliné wau. Wau ja beli kaon asapuniki sampun raris beli nyerahang angga beli. Titiang ngiring pamargan beli mriki ngudiang kadén beli. Sampun nyén beli jak gelis nyerahang raga pacang ngatur pacang padem. Puniki wénten bekelnya beli. Ih, Déwa Ratu, sempedaya beli Ketut. Aduh. Kagian. Aduh. Panjenengan sing mau. Déwa Ratu, Gusti Ayu jegég. Kéngkén. Nika nak panyoléng pamor nika tuh. Wong sekar. Aduh, panjenengan ruwé masih kita. Gedé ipun. Nah, mula sekar ya nih. Aduh, titiang sampun panganggen kénten jeg mesrah tuh. Panyoléng pamor nika tuh. Kéngkén beli jak putus asa nyén nawang. Pesekan cang lah, Nek. Jak coba cakar ci kal kalah. Anggon cang nyonjong-nyonjong tebuati lho, Ton. Nika bisa ngalah. Ampun, nika, nika beli. Narang puniki tiwakan beli. Oh, né mencoba gitu. Bener. Inayang niki wawanan waladi darah ngastiti. Éling ané malu. Apan aji midane séda mamokol, mangkin Palungguh Ratu mangda sampun mesiat mamokol niki wénten. Niki, cik. Ah, wénten penjelasan. Dumugi kana labda karya saksana. Saking lawas ngomong ngulati Jeki, Jeki mangaran sing naké Besuki. Aduh, uli makelo anak bokong manira ngantosan seselak nenenan. Urus sira namanya bapa Jeki paweh Sang Hyang Tolakin. Paican Ida. Mangaran Ki Pencot sang wenang mancut paramana jiwan. Ané mula bakal mancut. Nanging sedereng mong pejah. Kengetaken waking mangkaya mangké. Preteka sira ramaya bapa kara ketekaning ngasti. Wih. Yén sampun tuntas inggih nika ngelaraken pitra yadnya. Sakananing arta kenaga amit, nanging aturaken lawan Dalem Bali. Pragat ané madan sawa preteka, pragat sawa preteka, atma preteka. Jani nu sisan yadnyané, aba ka Bali atur ring Ida Betara Dalem. Mangkana nguralah tiwakaken sira ramaya bapa. Titiang mangkin. Aduh, layoné, layoné, baik, baik. Arasa sampun ida ring langit. Yadnyané pamangkin kenang. Inggih, inggih, Ratu Banggiang, titiang, Banggiang, titiang. Nada Banggiang,